Já. Góðan dag. Það flugkvöld, Arnarvölli. Bóki, ég veit ekki hvað átt henni að fara. Já. Og ekki flugvélin heldur. Hendist til því líka sviftingar, maður. Þetta verður gaman, maður. Þetta uppáhaldið mitt. Djöflast í þessu, maður. Verst að gleraugun og svolítið svona, það er reyna rúðþurrkur á þau. Svo, svona hvasst. Svona. Ég fær í lofti núna. Á no time. Það er láskja. Hún týndist. Djöfull er þetta gaman. Já, maður verður að sjá hana. Í slegið, maður. Nævets maður, svo er nævetsinn. Nei, tekur enga nævets núna. Eða hvað? Nævets. Það skal vera ekki fyrir. Nævetsari maður. Það er rógraskat sem rugl maður. Og stopp. Shit. Það er ekki fólki á það. Nei. Segðu svo að ég geti taka nævets. Komin í niður, það er annar mál. Ekki? Piece of cake, piece of cake. Haha! Djöfull var þetta fín lending, maður. Það er ekki þessu. Geggjuð lending, maður. Svaka fín lending, maður. Djöfull völlurinn flottur. Geggjaður.
rennandi blautur maður. Veit ekkert hvert hann komið að fara. Þetta ekkert mál. Þetta piece of cake, sem maður segir. Piece of cake. Piece of kake.